بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، قال صلى الله عليه وسلم، le prophète Muhammad صلى الله عليه وسلم, dan enn hadith ki trouv dan Sahih Muslim, li dir nou, so ummat, فزوروا القبور, vizit bann kabar. O insan, o mo ummat, o bann ki ena iman, vizit bann kabaristan. Chers frères et sœurs en islam, dan lalang arab, kan enn verb li a linperatif, vedir فعل الأمر, li pe montre ki li pe donn nou enn lord. Le prophète صلى الله عليه وسلم, li finn servi فعل الأمر, enn verb a linperatif, pou li ordonn nou, ale al vizit bann kabar, ale al vizit bann kabaristan. Kifer, ya Rasoul-Allah? Le prophète صلى الله عليه وسلم, li amenn larepons, li dir, فإنها تذكر الموت, kar sertennman, kan nou bann ki ena iman, nou al vizit bann kabar, nou al vizit bann kabaristan, par lapermision Allah, sa pou fer nou pans a nou lamor. Sa pou fer nou pans a realite lamor, ki enn zour mo pou bizin vinn isi. Li malere e li tris de nos jours ki nou trouv ena dimoun, kan zot finn rant dan enn kabaristan, nou trouve zot pe koze riye, zot pe badine, ziska mem ena pe tir so portab, li pe koze for-for, pe koze riye, pe badinn lame, tousala. Kot sa zot trouv pou fer sa? Dan kabaristan. Kan zot finn al desann enn dimoun dan so kabar. E isi, le prophète صلى الله عليه وسلم, li'nn dir nou al vizit enn kabar, pou ki an retour mo pans kwa? Mo pans a mo lamor. Se sa hikma, lasazes, al vizit bann kabar, pou ki sa fer mwa pans mo lamor. E kouma nou dir, li malere ki ena dimoun pe fer, pe badinn dan kabar. Frères et sœurs en islam, kan mwa enn selwi ki ena iman, mo al vizit bann kabaristan, kan mo rant laba, fode si mo enn personn mo ti pe lager pou ki mo gagn dounia. Mo enn dimoun mo latet ti pe fatige, ziska mem dan namaz mo ti pe fer mo bann kont, fode kan mo sorti depi laba, mo vinn enn dimoun ki mo trankil andan. Mo pa oule galoup, mo pa oule lager pou ki mo gagn dounia. De no zour, ena dimoun, li trouve li pe pas par bann etap difisil, li tris, sipa zanfan pa pe ekoute dan lakaz, oubien so bann pros, oubien limem, li finn gagn bann maladi. Kan li al dan sa plas la, kan li al get sa kabar la, li pou dir ek limem, li pou koz ek limem, li pou dir, mo pe kapav ramas bann difikilte, mo pe soufer, li vre, me selman li pa gagn drwa plis pou seki ena dan sa kabar la, sa va dire pou reremont so moral, li pou kontign travay plis pou so axirat. Frer e ser an Islam, poz nou lakestion, kan ladernie fwa nou finn vizit enn kabaristan, afin ki sa fer mwa pans mo lamor? Me pourtan, kantefwa nou finn al Bagatelle, kantefwa nou finn al, sipa Kazela, La Croisette, me kan ladernie fwa nou finn vizit enn plas ki mo finn kondane pou ki mo res ladan ziska lezour di Qiyama? Hadith Ibn Majah, enn hadith otantik, raporte par Hani radiyallahu anhu. Li dir nou, enn zour, enn personn finn vinn kot enn kabar e li finn get sa kabar la. Li finn zis get sa kabar la. Ki finn arive? Li finn plore a enn tel pwin ziska so labarb, so labarb pa finn mouye, non. Hadith la fer nou kone so labarb finn tranpe avek larm. Allahu Akbar. Tranpe. Nou kone ki apel tranpe? Fer koumadir ena lapli deor, mo loto lot kote sime, mo nek sorti, mo al laba. Sa apel mo'nn tranpe inpe, mo'nn mouye. Me tranpe, kan mo'nn rant dan lamer, mo'nn sorti, mo'nn mouy net. Sa ki apel tranpe. Isi, so labarb pa finn mouye, non, me finn tranpe avek larm. Eski nou kone kisannla sa? Se Uthman bin Affan radiyallahu anhu. Subhanallah. La ilaha illallah. Uthman radiyallahu anhu, se enn ki dan so vivan, li finn gagn garanti Jannah. Avek kisannla? Avek Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Eski ena enn pli gran garanti ki enn garanti enn dimoun li gagne avek labous moubarak Leprofet sallallahu alayhi wa sallam? Li finn gagn sa, li. Nou, nou ena lespwar pou rant dan Jannah, me nou pa'nn gagn garanti. Uthman radiyallahu anhu, se trwaziem kalif de din Allah subhanahu wa ta'ala. Uthman radiyallahu anhu, se enn parmi bann sahaba ki so prezans lor montagn Uhud fer sa montagn la tranble. Allahu Akbar. Sa kalite dimoun la. Get lor ki kalib li ete. Get lor ki daraja li ete, frer e ser an Islam. Li zis get enn kabar, so labarb tranpe avek larm. Subhanallah. Nou pe tann konsernan kabar la. Eski enn gout larm inn vinn dan mo lizie? Se sa mo leta azordi. Bannla dir li, "O Uthman, to fer mansion de Jannah, o Uthman. To koz konsernan Jannah. O Uthman, to koz konsernan Jahannam. Zame to plore. Be kifer sa kabar la, to'nn zis get li, to labarb finn tranpe avek larm?" Li dir bannla koumsa, "Sertennman, mo finn tann Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, kabar se premie etap de axirat enn insan. Mo premie etap axirat, se kan met mwa dan mo kabar." De la nou al konpran, frer e ser an Islam, ki ofet, axirat ena plizier bann etap. Me premie ladan, se kan inn met dan kabar. E li dir, selwi ki finn esape de sa, sa dimoun, sa moumin, kan finn met li dan so kabar, li finn esape, li pa finn gout pinision kabar, tou finn pas fasil pou li, bann ki vinn apre pou vinn pli fasil ankor. O Allah, fer nou vinn parmi sa kategori la. Li kontign hadith la, li dir, e selwi ki pa pou esape de sa, vedir kan finn met sa misie la oubien sa madam la dan so kabar, li finn koumans gagn bann pinision kabar, ki pou arive, bann moman ki vinn apre pou vinn pli difisil lor sa insan la. Ser frer e ser an Islam, eski mo pe amenn bann aksion dan mo vivan pou ki mo vinn enn dimoun ki mo finn esape kont seki apel pinision kabar? Eski mo pe fer enn bann aksion dan mo vivan afin ki mo gagn proteksion kont pinision kabar? Uthman radiyallahu anhu, li kontign hadis la, li dir ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "Mo pa finn trouv okenn plas ki pli orib ki kabar." Subhanallah. Vedir Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li finn trouv plizier plas orib. Me selman, plas ki pli orib ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn trouve, se kwa? Se al-qabr. Frer e ser an Islam, kone pou ena enn vandredi ki vinn dan nou lavi. Sa plas ki mo pe debout, mo pe koz avek zot la, pou ena enn lot frer ki pou debout lamem. Li pou pas mem mesaz konsernan Allah ek so Rasoul. Me mwa kot mo pou ete, later inn fini erit mwa. E li pa lwin sa. Li pa lwin sa. Koumsamem, dan sa plas ki zot pe asize, zot pe ekout konsernan parol Allah azordi dan sa masjid la, zot pe ekout konsernan parol Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, frer e ser an Islam, et sir e sertin ki pou ariv enn vandredi, dan zot plas, pou ena bann lot dimoun ki pou asiz la, pou ekout mem mesaz, me zot kot zot pou ete, later inn fini erit zot. Ki nou pe fer pou sa zour la? Ki nou pe fer pou sa zour la? Dan dunya, kan mo fer vwayaz, fer, dizon, mo pe al fer Umrah oubien mo pe al fer Hajj, enn zafer ki mo kone, se romenn. Mo bizin pez mo valiz, mo bizin pez mo handbag. Kifer? Atansion ki kan mo al gagn ekse, bizin tir kaz dan pos, al peye, al bril enn larzan dan vid. E kan retourne koumsamem, ser frer ser an Islam, nou chek valiz, nou chek pwa. Atansion, al tir kas an pos. Mo konn gravite, mo konn so danze, seki apel ekse. Me eski mo pa per, atansion, mo pe zwenn avek Allah subhanahu wa ta'ala e mo kont ena ekse de dezobeisans ladan? Ser frer ser an Islam, si azordi, asar, mo pe al laba, eski mo finn pre pou ki mo fer fas mo bann premie zour dan mo kabar? Hadith raporte par Uthman radiyallahu anhu, ki trouv dan Abu Daoud, li dir, كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا فرغ من دفن الميت وقف عليه. Li dir, sertennman, kan Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe fer dafann enn mayyat, li'nn met enn dimoun dan trou, li'nn fini met plans, li'nn fini kouver li. Ki li ti pe fer? Li ti pe debout kot sa mayyat la. Li ti pe debout kot kabar la. فقال, e li ti pe dir, ki li ti pe dir? استغفروا لأخيكم. Demann Allah pardon pou zot frer. Sa dimoun ki nou finn fek desann li la, demann Allah pardon pou li. E li kontigne, li dir, وسلوا له بالتثبت, e demann Allah pou ki li Allah, li tini sa dimoun la ferm dan sa moman la. Kifer? Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li amenn larepons, li dir, فإنه الآن يسأل, kar sertennman, a se moman-si, li pe et kestione. Allahu Akbar. Frer e ser an Islam, kan enn dimoun li koumans kestione, kan enn dimoun li koumans gagn kestion dan so kabar, eski kan nou finn fini vire, nou'nn kit kabaristan, nou finn ale, eski li koumans gagn kestion kan nou finn fini rant lakaz? Larepons se non. Me kan li koumans gagn bann kestion, kan bann anz desann vinn poz li bann kestion, sertennman kan nou pe debout kot limem, nou ankor laba mem, sa bann anz la desann. Se pou sa Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir nou, demann Allah pardon pou zot frer ki finn antere la. Demann Allah pardon pou zot ser ki finn fek antere la, e dir, "O Allah, tini li ferm." Hadith ki trouv dan Musnadul Bazzar, enn hadith otantik. Enn zour, enn madam, li vinn get Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Li dir, "Ya Rasulallah, o Mesaze d'Allah, pou fer lexame avek sa ummat la, pou fer lexame avek sa ummat la dan zot kabr, ki pou mo pozision? Ki pou mo leta mwa kan fer lexame avek mwa, kan sertennman mo enn madam ki feb?" Sa ummat la, ser frer e ser an Islam, nou tou ki ladan, eksepte kan met nou dan kabar pou fer lexame avek nou. Se samem ki nou apel fitnatul qabr. Fitnatul qabr se kwa? Se kestion-repons ki enn insan gagne kan met li dan so kabar. Ki to Rab, ki to din, e ki to Rasoul. Se samem ki apel fitnatul qabr. Kan sa madam la finn kone pou fer fitnatul qabr avek sa ummat la, e li form parti de sa ummat la, e li vinn get Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Li dir, "O Mesaze d'Allah, sertennman mo enn madam ki feb. Ki pou mo leta, ya Rasoulullah, kan mo pou bizin al reponn sa bann kestion la?" Nou konn sa madam la? Ser Aisha radiyallahu anha. Allahu Akbar. Aisha radiyallahu anha, se sel madam ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li ti pli kontan. Li ti pli kontan li, lor tou sa bann madam la. E Aisha radiyallahu anha, se lafi enn jannati, se lafi Abu Bakr radiyallahu anha, As-Siddiq. Aisha radiyallahu anha, se sel madam ki li Allah, li desann anviron enn paz o konple dan Soura An-Nour pou prouv so linosans kan bann ipokrit ti akiz li de zina. Sa madam la, get so daraja, get so kalib, li pe santi li enn madam ki feb. Nou, nou ankor pe santi nou for kan nou pe tann kabar, ser frer an Islam. Si nou asize, nou reflesi, vremem ena enn gran leson ladan pou nou, bann ki ena iman. De la, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li reponn li par sit enn ayat dan Koran, kot li Allah li dir, "Yuthabbitullahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah." Li Allah, li pou fer bann ki finn amenn iman, tini ferm avek laparol ferm dan lavi dunya e dan axirat, vedir dan kabar. Frer e ser an Islam, sa kestion ki pou gagn dan kabar la, nou pena pou kone eski li pou an arab oubien lot lang, parski pena okenn dimoun ki finn al reponn, answit finn raporte. Pena sa. Ki nou bizin fer pou ki li Allah, li tini nou ferm, li fer nou resi reponn sa dan nou kabar? Se nou bizin enn selwi ki ena iman, nou bizin enn selwi ki viv dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Nou bizin enn dimoun ki dan nou vivan, nou lor tawhid, nou ador Allah subhanahu wa ta'ala sel, nou pa fer shirk avek Allah subhanahu wa ta'ala. Nou bizin vinn bann dimoun ki bann selwi ki ena iman, oubien mem bann ki pena iman, an sekirite avek nou lalang e nou lame. E Allah subhanahu wa ta'ala, dan sa ayat la, li dir, li pou tini li ferm dan dunya osi, se ki moman? Se dan moman sakrat. Allah tini sa mu'min la ferm, par permet li, par fasilit li, dir, ale dir la ilaha illallah. Ale dir la ilaha illallah. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين من كل ذنوب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أفضل الصلاة وأتم التسليم على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Hadith ki trouv dan Sahih al-Bukhari, raporte par Asma binti Abi Bakr radiyallahu anha, par Asma, lafi de Abu Bakr radiyallahu anhu. Li dir, enn zour, Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li finn debout lor mimbar. Li finn debout lor mimbar e li finn koumans fer khoutba. Li finn koumans fer khoutba. Pandan ki li pe fer khoutba, pandan ki li pe pas lemesaz, li arive al fer mansion fitnatul qabr. Kom enn rapel, fitnatul qabr se kwa? Se kestion-repons ki enn insan li pou gagne kan mete dan so kabar. Kisannla, ki to Rab, ki to din e ki to profet. Pandan ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe fer khoutba, li al fer mansion de fitnatul qabr. Li kontign fer khoutba, li kontign koze, li'nn fer bannla kone ki pou ena lexame avek zot dan kabar. Dan kelke moman, sa masjid la eklate avek larm. Tou sa bann ki pe ekout li la, ser frer, ser an Islam, kan zot finn tann konsernan fitnatul qabr, e Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li finn fer zis mansion de fitnatul qabr. Li pa finn explik sa an detay, non. Li'nn fer mansion de fitnatul qabr, se lexame ki nou pou fer fas dan kabar, e li'nn kontign fer khoutba. Sa masjid la eklate avek larm kan zot finn tann konsernan fitnatul qabr. Avan nou kontign nou khoutba, frer e ser an Islam, se ki bann sin ki ti pe ekout Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Se bann ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir nou, si nou depans enn montagn Uhud an or, si nou depans enn montagn Uhud an or, e enn sahabi, li, li depans enn lame, oubien lamwatie lame, enn moud, ki li swa an dible, an tam, oubien rezin sek, sa ena pli valer ki sa montagn an or nou depanse la. Subhanallah. Get valer enn sahaba. Enn lame, oubien lamwatie lame, ki enn sahaba li depanse, ser frer, ser an Islam, mem demin si mo depans enn montagn Uhud an or, pa larzan, an or, li pa pou vo sa enn lame, oubien lamwatie lame, ki sa sahaba la finn depanse. Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, li dir ki li Allah, li ti get dan leker de tou bann serviter, e li finn trouv leker pli prop, pli pir, sete leker de bann sahaba. Se pou sa rezon la ki li Allah, li finn swazir sa bann personn la pou akonpagn Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dan so da'wa. Sa bann la ki finn eklat sa masjid la avek larm la. La ilaha illallah. Bann sahaba, ser frer, ser an Islam, sa se enn de zot bann daraja. Ena boukou sa konsernan valer bann sahaba. Get lor ki kalib zot ti ete, zot inn zis tann fitnatul qabr, sa masjid la reponn avek larm, ser frer, ser an Islam. Nou, nou pe tann konsernan kabar, nou deza al desann dimoun dan kabar. Kantite rapel nou pe tande lor kabar, mem sa mo leker ankor dir, eski mo sitiasion li normal sa? Hadith ki trouv dan Al-Mu'jamul Awsat, Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Law naja ahadun min da'datil qabr." Li dir, si kikenn ti pou esape kont serman kabar, la naja Sa'd, Sa'd bin Mu'adh radiyallahu anhu, li ti pou esape kont sa serman la. Me ki finn ariv li? "Wa laqad damma dammatan thumma rakhiya anhu." Li dir nou kone ki sertennman kabar finn ser Sa'd osi, Sa'd bin Mu'adh radiyallahu anhu, answit finn larg li. Premie kiksoz ki ariv nou, kan met nou dan nou kabar, ser frer, ser an Islam, se sa later la, li koumans ser nou. Later koumans ser nou. Sa kot la mont enn lor lot. Sa kot la, li koumans mont enn lor lot. Sa se premie kiksoz ki ariv enn insan kan met li dan kabar. E tou insan pou bizin pas par sa. Se kwa? Serman kabar. Nou fer resortir enn pwin ki tre inportan. A okenn moman, se pa enn pinision lor sa dimoun la sa. A okenn moman, se pa enn azab lor sa dimoun la. Me se zis enn revey, pe lev li. Hein, get kot to'nn vini. Zis enn revey, pe dir li, hein, get kot to'nn vini. Imazinn nou, si sa dimoun la, dan so vivan, li ti enn dezobeisan, ki pa pe vinn apre alors la? Si dan so vivan, li ti enn dimoun, li pa fer swalat. Si li ti dan so vivan, li ti enn dimoun, li ena kapasite pou donn zakat, me li pa finn donn zakat. Si dan so vivan, li ti enn dimoun, li ti pe fer ditor a so mama, so papa. Si dan so vivan, li ti pe kokin dimoun, li ti dan lintere, li ti dan sintetik, li ti dan ladrog, oubien bann labwason alkolik, ou dot bann gran, gran pese ankor, be ki pa pe vinn lor sa dimoun la? Ki pa pou vinn lor sa dimoun la? Hadith ki trouv dan Sahih Muslim, raporte par le sahabi Amr ibn al-As radiyallahu anhu. Li dir a so bann sahaba enn fwa, li koz ek zot, Li dir bannla, zot kone, kan zot anter mwa, zot inn fini zet later lor mwa, inn fini met mwa dan trou, inn fini zet later lor mwa, ki zot res kot mo kabar. Res kot mo kabar, fer dwa pou mwa. Pandan moman ki enn dimoun li pran pou li fer zaba enn samo e li partaz so laviann. Petet parmi nou, ser frer e ser an Islam, nou pa finn tro konpran li parski lor samo. Me nou pran li lor enn bef. Mo'nn al lor park, mo'nn trouv enn bef. Mo dir bannla kaptir sa pou mwa. Amenn li lakaz kot mwa. Met lak ar li, zet li, fer zaba avek li. Answit plis li, koup li bout bout, partaz li. Answit, koup li bout bout, partaz li. Sa kantite letan la, ser frer e ser an Islam, li finn dir a so bann sahaba, res kot mwa e fer dwa pou mwa sa kantite letan la. Poz nou kestion, kisannla ki pou oule res kot mo kabar mwa pou kelke zer? Mem mo prop fami, 1 er tan, 2 er tan, apre ki arive, li pou bizin kit mwa, li pou ale li. Mo pou tousel laba. Eski sa kelke minit dwa ki bannla pou demande pou mwa la, ser frer e ser an Islam, eski li pou sifi? Sa bann pardon ki zot pe demande pou mwa, alhamdulillah, zot demande. Me eski li pou sifi, ser frer e ser an Islam? Enn sahaba, get kantite letan inn dir, fer dwa pou li. Nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala, ki li pardonn tou bann pese ki nou finn fer lor sa later la. Nou fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, ki li fer nou kabar vinn enn de bann zardin de Jannah, non pli enn de bann fose de lanfer. Nou demann dwa sinserman avek Allah subhanahu wa ta'ala pou li tini nou ferm avek laparol ferm dan nou dunya, dan nou axirat, kan sertennman, o Allah, apar twa, personn pa pou kapav fer sa pou nou. Nou fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala ki lezour di Qiyama, li fer nou vinn enn de bann zeritie de Jannah al-Firdaus, e nou fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala ki lezour di Qiyama, li donn nou nou liv dan nou lame drwat, non pli dan nou lame gos. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وسلم تسليما كثيرا. Debout pou salat.